Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá ARM News Rohingyar hóbor. Añí Mastor Arkan. Assalamu alaikum warahmatullah. Aziya bicíbbar, 21 tarík Dhisembor 2023. Aziyar hóbor óiye dé, Rohingya ókkolóre Indonesiyat nogosíbar elan, decóittar horotal. Gazar máze Israilor torfóttun goijjé bumbari, luksán Gazar manúic. Bangladecór cóoror máze lelor máze oindóronor zoriya moijjé sair zon. Indiyat asé dé Rohingya ókkolóre talacir máze gorér, Rohingya gereftar Jammu Kacmirot. Israilor torfóttun Folostinor Gazar Hamas táke dé éndila gañt uggúa faiyé, elan Israilor. Bormar mamlaré cántir torof loi hól gorí zaibolla buli Filipin oddó oinno ASEAN dec ókkolór toiyari. Yamanor hótifore maribólla buli doccán dec loiyóre cántir torof loi mari zaibar kucíc gorí zaibar elan Amerikar. Aziyar hóboror húlasa. 2016-2017 máze Bormar NLD oddó militari miliyóre Rohingya koum ókkolóre jenosaid gorí baade Bangladecór máze 10 lak lóti Rohingya ókkolóre durai diyé dé, énanor fúañti aná Rohingya ókkolór decót zaibaró éndila honókkan acá dahá nozadde, étella buli Rohingya ókkol doriyar laine oinno oinno dec ókkolór máze zargói dé halotor máze becá-becí Rohingya ókkol Indonesiyat foóñiccé goi dé, énanor fúañti aná Indonesiyar decóitta ókkole horotal gorí aiyér buliyóre yó hoiyé. Rohingya ókkolóre Indonesiyar máze ar sára nodibólla, nogosíbolla buli Indonesiyar pablik ókkole miliyóre horotal ókkol gorí aiyér buliyóre yó hoiyé. Dhisemboror 2 taríkor halotor máze yó 139 zon foijjonto Rohingya Indonesiyat foóñiccé goi dé, énanor fúañti aná yar age yó becá-becí Rohingya ókkolóre Indonesiyar zobinor uore sára diyé dé, ítalla buli 2015 máze yó becá-becí éndila Rohingya ókkolóre Indonesiyar máze sára di giyé dé, énanor fúañti aná becá-becí Rohingya ókkol Indonesiyat aiyóre foóñsar goi dé, éçe bútore ICMP hoó dé énanot becá-becí foóñsar goi buli decóittar torfóttun hoiyé dé yó asé. Rohingya ókkolóre ar motta gosí zadde óile decór máze éndila pablik ókkole hókumotor hotá loiyóre ham gorí zaibou buliyóre yó hoiyé. Enán óiye dé VOA riport. Bangladecór Dhaka cóoror máze asé dé birodí dol ókkolór torfóttun sendafiya goijjé dé, íbar máze lel ókkolór máze éndila hámla goijjé dé, íbar máze lel ókkol furonor zoriya maincór sair zonor moot óiye buliyóre yó hoiyé. É lel tinnánor máze éndila birodí dol ókkolór torfóttun hámla goijjé dé, íbar máze gura fuain só sair zonor moot óiye dé buli hóboror máze zanaiyé dé yó asé. Bangladecór din bodin horotal ókkol ói aiyér dé, íbar máze BNP do Awami Ligor maze maijja becá-becí fosad ókkol ói aiyér buliyóre yó hoiyé. Enán óiye dé DVB Newsor riport. Folostinor Gazar uttore 2 lombor town zennán Khan Yunus asé, énanor máze Israilir torfóttun Hamasor uore cómbaror halotot do mongolbaror halotor máze bumbari gorí aiccé buliyóre yó dhaktoror torfóttun hoiyé dé yó asé. Éndila Hamasor zimmadar ókkolór torfóttun din bodin ocánti loiyóre Gazar manúic ókkolóre sóoli zadde, énanor fúañti aná éndila Israilor torfóttun bumbari goijjé dé, íbar máze 20 zon foijjonto Folostini manúic ókkol cóhid óiye dé do becá-becí luksán óiye buliyóre yó hoiyé. Endilla Gaza mazé asé dé decóit ókkolottún hána fina eddúa, endilla sáf faní eddúa, dabai ocúdor modot beca beci zoruri óiye buli UN or torfóttun hoiyé diyó asé. Din bodin Israilor torfóttun Folostinor Gazar uzu boro hádasa ól gorí aiyér buliyóre yó hoiyé. Enán óiye dé Al Naser riport. Indiyar zobinor uore olfo kessú Rohingya asé dé, íninor bútottún kessú Rohingya ókkolóre Indiyar hókumotottún talac goijjé dé, íbar mazé Rohingya hodúnore dóijje buli Indiyar hókumotottún hoiyé diyó asé. Beca beci lamba thaim foijjonto Indiyar zobinor uore olfo kessú Rohingya ókkole endilla sára loiyé dé, íninor bútottún dó ar kessú Rohingya Bangladec kemottún Indiyat giyé dé, íninottún habor sona nái dé, ítalla buliyóre dó endilla trafikin dalal ókkolóre dóri aiyé dé, íbar mazé ehónor thaimor mazé Indiyar hókumotor torfóttun Indiyar zominor mazé asé dé Rohingyar bútottún trafikin ókkol dóri aiyér buliyóre yó hoiyé. Enán óiye dé India Jammu riport. Folostinot asé dé Hamas ókkol tákito dé endilla gura mikká surung uggwáre Israilor torfóttun lot faiyé buliyóre yó hoiyé. E surung íbar mazé Israili ókkol góliyóre saiyé dé íbar mazé beca beci Hamasor malfottor ókkol asé buliyóre yó hoiyé. Endilla malfottor dó gari óigara yó endilla surung íbar mazé faiyé buliyóre yó hoiyé. Beca beci Israili ókkol gat íbar mazé góli saiyé dé íbar mazé endilla Hamas ókkol beca beci táke dé endilla zaga óiye buliyóre yó hoiyé. Lamba thaim foijjonto Israilor torfóttun Folostinor Hamas ókkolóre dóngco goríbolla sailé yó honódino nofaríbo buliyóre yó Hamasor zimmadaror torfóttun hoiyé diyó asé. Endilla Israili ókkole gat surung íbare kobza gorí zailé yó boro boro jinis ókkol tarár átot asé buli Hamasor torfóttun hoiyé diyó asé. Lamba thaim foijjonto Israili ókkole Folostini Hamas ókkolóre hótom goríbolla buli sailé yó honódin ennán ói nofaré buliyóre yó Hamasor torfóttun hoiyé diyó asé. Ennán óiye dé Hamas riport. Bormar mamlare cántir torof loiyóre hól gorí zaibolla ASEAN dec ókkolottún kucíc gorí zaibo dé enanor fúañti ana lamba thaim foijjonto Bormar military torfóttun anaré tengori decór mazé ocánti ól aiccé dé endinore cántir torof loi hól gorí zaibolla 2021 sór mazé Filipine ASEANor ukkóta zimmadari adai goríbo dé íbar mazé gorí zaibar acá loiyóre cámil asé buliyóre yó hoiyé. Lamba thaim foijjonto Bormar mamlare Indonesia óite Cambodia dó oinno dec ókkolottún cán goríbolla sailé yó Bormar military ASEAN corot ókkolóre mani nuaiyé dé ítalla buli dec ókkolot ocánti ól beca beci foilai foóñsargói buliyóre yó hoiyé. Ennán óiye dé ASEAN riport. Yamanot asé dé Hótib hoó dé dhái ítararé Amerikar torfóttun mukabela gorí zaibar asé buliyóre yó US or zimmadaror torfóttun hoiyé diyó asé. Endilla doccán dec loi miliyóre Amerikar torfóttun Yamanor Hótib loiyóre maramari gorí zaibar asé buli hoi hóbor uigara nelaiyé diyó asé. Israeli but ókkolóte jaáñs hodúnoré Hótibor torfóttun mariyóre luksan goijjé dé, énanoddú becá beci kobza gorí félaiyé dé, endinore wafes loibolla buli Amerikar torfóttun doccán dec loiyóre, endilla Hótib loiyóre maramari gorí zaibar asé buliyóre yó hoiyé, enán óiye dé US riport. ARM News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.